bất thiên bất ni thưa lang sọp bê đàn nhạc chọc bôn và cọp ác chi cam trở miên cả tập bạc đại lệ khát bạc cả bôn prạ chấm nồi và chấm chấm hỏi trở băng prạ bôn tạm bê về lia cầm nót nơi thằng ngày tìm mui mạ cả rồi hốt đó thằng ngày tìm sam mui mị lia chỉ riêng rồi chấm bôn lơ prạ chấm nồi và chấm chấm xâm rạp nhạc chọc bôn tối đại là kẻ vô than bôn na cầm bông ác đạo vật sắp thằng ấy cứ à kẻ vô than bôn na anh vót sọp từ tam bát bảy nhát đại miên chiết thơ miên khấn ông nú miên miệt tra ti đập mùi này chế bắp đây pi hề rành mà thọ sầm rạp ca cướp cường chín năm pi pòn đập bờ mùi đại thưa vì sao tận nặng cam từ lơ miệt tra ti bờ mùi thay mày này chế bắp đây pi xa rập bờ bốn đại ban bên chẹt hà nẹt cho bốn tối trời can cấp bên chi ca kẹ nấy xà mảnh rom tiếng dương miên bậc ca lê đập bầm bay mập thấy so hò vơ pro có đây pi ca cầm nát vị thiên nâng ni tệ vị thi nay ca anh vót bệnh chi kẹ nay sám ảnh chọc thằng ai tìm mập thấy pram thnu chín năm pi pon đập pram rom tiếng bậc ca lê son ca bầm bay so hò vơ pro có đây pi pon lơ prạ chấm nấu chọc thằng ai tìm mập thấy bầm buôn khai mạc ra chín năm pi pon mập thấy លិខិតប្រកាសពន្ធលើប្រាក់ចំណូលសម្រាប់អ្នកជាប់ពន្ធតូចគឺជាទម្រង់លិខិតប្រកាសប្រចាំឆ្នាំនៃឆ្នាំជាប់ពន្ធណាមួយដែលអ្នកជាប់ពន្ធតូចត្រូវបំពេញទៅលើទម្រង់ អ្នកជាប់ពន្ធត្រូវបំពេញអំពីសមាជិកសហកម្មសិទ្ធិក្នុងការចូលរួមក្នុងអាជីវកម្មព្រមទាំងអំពីបុគ្គលិកទំព័រទី3ជាទំព័រសំខាន់គឺអ្នកជាប់ពន្ធត្រូវបំពេញអំពីទិន្នន័យចំណូលចំណាយប្រចាំឆ្នាំនិងប្រាក់ចំណេញព្រមទាំងការគណនារកឲ្យឃើញនៅពន្ធលើប្រាក់ចំណូលប្រចាំឆ្នាំ អ្នកជាប់ពន្ធត្រូវស្រង់ទិន្នន័យចំណូលចំណាយនេះចេញពីលិខិតប្រកាសប្រចាំខែនៃខែនីមួយៗដែលបានប្រកាសក្នុងឆ្នាំជាប់ពន្ធរួមមានបញ្ជីទិញបញ្ជីលក់និងបញ្ជីស្តុកទំនិញសូមបញ្ជាក់ថាលិខិតប្រកាសពន្ធប្រាក់ចំណូលប្រចាំឆ្នាំសម្រាប់អ្នកជាប់ពន្ធតូចមិនមានទំព័រសម្រាប់បំពេញអំពីតារាងតុល្យការនោះឡើយសម្រាប់ទំព័រទី4 គឺអ្នកជាប់ពន្ធត្រូវបំពេញអំពីទិន្នន័យស្តុកទំនិញសម្រាប់សហគ្រាសដែលទិញលក់មានស្តុកទំនិញសម្រាប់សហគ្រាសសេវាកាប់កិតគងសេវាមិនតម្រូវឲ្យបំពេញទេបាទសម្រាប់ទំព័រទី5គឺអ្នកជាប់ពន្ធត្រូវបំពេញអំពីរំលោះទ្រព្យអាជីវកម្មដែលការគណនាចំណាយរំលោះធ្វើឡើងចំ ទៅលើទ្រព្យអាជីវកម្មទាំងអស់វាលែងតែដីធ្លីអាគារតូបលក់ទំនិញនិងរថយន្តទេសចរហើយសម្រាប់ការគណនានេះគឺទ្រព្យអាជីវកម្មដែលមានតម្លៃលើសពី1លានឡើងនិងមានអាយុកាលប្រើប្រាស់លើសពី1ឆ្នាំសម្រាប់ការគណនានេះគឺទ្រព្យរំលោះត្រូវដាក់ចូលក្នុងរួមគ្នាគេហៅថា pool asset account ហើយមានអត្រារំលោះ30%បាទចំពោះឆ្នាំជាប់ពន្ធគឺជាធម្មតាមានដល់2ខែគឺថ្ងៃចាប់ពីថ្ងៃ1មករាដល់ថ្ងៃទី31ធ្នូចំពោះសហគ្រាសដែលចុះបញ្ជីថ្មីឬប្រកបអាជីវកម្មថ្មីគឺចាប់ពីថ្ងៃដែលចុះបញ្ជីនិងប្រកបអាជីវកម្មទៅថ្ងៃ31ធ្នូហើយចំពោះដែលសហគ្រាសដែលសុំឈប់ឬសុំ បတ်អាជីវកម្មគឺគិតពីថ្ងៃទី1មករាដល់ថ្ងៃសុំឈប់បတ်នោះបាទចំណែកការដាក់លិខិតប្រកាសពន្ធប្រាក់ចំណូលសម្រាប់អ្នកជាប់ពន្ធតូចគឺយើងមានជម្រើស2ទី1គឺការបំពេញលិខិតប្រកាសទៅតាម app ក្នុងប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងលិខិតប្រកាសពន្ធប្រាក់ចំណូលអ្នកជាប់ពន្ធតូចដែលគេហៅ app នោះឈ្មោះថា free filing សម្រាប់សហគ្រាសដែលបាន
chụp bản chí rư bán thư phát chấp bán phép chụp chây cư xa kri đại miên cạp mà hãy chìm rớt tí bí cư nẹ chọc bốn ai đại lý khát bạc cạp bốn bạc chân nấu xâm rạp nẹ chọn bốn tối từ xa khá bốn đá đại cực rộng xa kri nước tài mệt đồn và hãy cả băng bốn nẹ chọc bốn ai băng nơi tam tình lý kia rư có tam xa khá bốn đá tài mệt đồn và សូមអរគុណខ្ញុំសូមសុខខែប៉ុណ្ណេះតាមរយៈប័ណ្ណបង្ហាញខាងលើខ្ញុំកត់សម្គាល់ឃើញថាអ្នកចប់ប៉ុន្តែមិនមានបញ្ជីទិញឬក៏បញ្ជីលក់អញ្ចឹងចង់ជម្រាបសួរទៅលោកវាក៏មិនកត់យល់ដែរចាលោកអនុប្រធានយុវកថាដែរថាតើអ្វីទៅជាបញ្ជីទិញហើយនិងអ្វីទៅជាបញ្ជីលក់ចាចង់ឲ្យជម្រាបជូនទៅដល់ទស្សនិកជនយើងបានយល់ដឹងអំពីបញ្ជីទិញលក់នេះចាសូមក្រុមជើងបាទសូមអរគុណលោកស្រីសេងច័ន្ទមនី មកចំពោះការផ្ដាំនៅសំណួរឡើងដើម្បីឲ្យទស្សនិកជនអាចស្វែងយល់បន្ថែមដោយដែលបានលើកខាងដើមតាមមាត្រា 6 ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីសារពើពន្ធអ្នកជាប់ពន្ធត្រូវកាន់បញ្ជីគណនីសាមញ្ញហើយក្នុងមាត្រានោះក៏យើងក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចហិរញ្ញវត្ថុក៏លោកបានរៀបចំនៅប្រកាសមួយគឺប្រកាសលេខ 18 មកផៃសហវប្រកណោះគឺស្ដីពីវិធីស្ដីពីការកំណត់វិធាននិងនីតិវិធីនៃការអនុវត្តគណនីសាមញ្ញហើយបានបញ្ជាក់សម្រាប់ឲ្យអ្នកជាប់ពន្ធតូចបានបងពន្ធទៅតាមបញ្ជីដែលមានបញ្ជាក់គណនីសាមញ្ញនឹងមានបញ្ជាក់នៅបញ្ជី 3 សំខាន់គឺបញ្ជីទិញបញ្ជីលក់និងបញ្ជីស្តុក សំណួរមនីសួរថាតើអ្វីទៅជាបញ្ជីទិញអ្វីទៅជាបញ្ជីលក់បញ្ជីទិញគឺជាបញ្ជីទិញប្រចាំថ្ងៃដែលភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា purchase day book ហើយការកំណត់គឺជាកំណត់ត្រារបស់អ្នកចប់ពន្ធតូចត្រូវកត់ត្រាជាប្រចាំថ្ងៃនៅចំណាយដែលបានកើតឡើង ក្នុងគោលបំណងអាជីវកម្មរបស់ខ្លួនដូចជាចំណាយការទិញអចលកម្មចំណាយទៅលើការទិញទំនិញសម្រាប់លក់ឬសម្រាប់កិត្តគុងសេវាឬការទិញវត្ថុធាតុដើមចំណាយបៀវត្តបុគ្គលិកកម្មករចំណាយទឹកភ្លើងចំណាយជួលនិងចំណាយផ្សេងៗចំពោះបញ្ជីលក់ បញ្ជីលក់គឺសែលដេបុកគឺជាកំណត់ត្រាដែលអ្នកចប់ពន្ធតូចត្រូវកត់ត្រានៅការលក់ប្រចាំថ្ងៃនៅរាល់ចំណូលដែលកើតឡើងប្រចាំថ្ងៃពីការផ្គត់ផ្គង់ទំនិញពីការផ្គត់ផ្គង់សេវារបស់អាជីវកម្មខ្លួនដោយកត់ត្រាទៅតាមវិក័យប័ត្រនីមួយៗចំពោះទំនិញឬសេវាដែលមានតម្លៃលើសពី $50 ហើយនឹងកត់ត្រាសរុបប្រចាំថ្ងៃតែម្ដង ចំពោះទំនិញនិងសេវាដែលបានលក់ក្នុងតម្លៃទៀបជាង $50ក្នុងមួយវិក័យប័ត្របាទសូមអរគុណ សម្រាប់ចម្លើយដល់គាត់បាយចាមានន័យថាអ្នកចប់ពន្ធតូចគឺយើងមានវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការផ្ដល់មធ្យោបាយនៅក្នុងការកត់ត្រាងាយៗជូនទៅដល់គាត់មានន័យថាគាត់អត់ចាំបាច់ទៅ double entry ដូចជាអ្នកចប់ពន្ធមធ្យមឬក៏ធំដែលគាត់ទៅ follow ទៅតាមស្តង់ដារគណនីអីទេមានន័យថាគាត់អាចបើយើងនិយាយសាមញ្ញទៅមានន័យថាកត់ត្រាជា admin របស់គាត់ប្រចាំថ្ងៃតាមម្ដងចាជាធម្មតាអ្នកខ្លះគាត់ លក់តូចតាមិញគាត់តែមានសភៅគាត់កាត់ត្រាកំណត់ហើយគាត់ថាគាត់ទិញចូលប្រមាណអីប្រមាណចាចាសូមអរគុណច្រើនសម្រាប់ចម្លើយអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាទស្សនិកជននឹងបានស្វែងយល់អំពីកត្តាកិច្ចនៅក្នុងការកាត់ត្រាបញ្ជីទិញនិងបញ្ជីលក់នេះដើម្បីងាយស្រួលនៅក្នុងការបំពេញកត្តាកិច្ចបន្តទៀតចាមួយវិញទៀតផងដែរក៏ចង់ជំរាបសួរទៅលោកមួយវិញទៀតដែរតកតងទៅនឹងសនួរ ការកណនីថ្លៃដើមចាអញ្ចឹងថាតើការដែលគាត់ទិញមកគាត់កាត់ត្រាដោយលោកអនុប្រធានយុវកថាបានលើកឡើងអញ្ចឹងថាមានតាំងទិញពីអាចទិញទ្របលើពីរយៈពេលមួយឆ្នាំដែរអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើពេលគាត់លក់ទៅធ្វើការកណនីថ្លៃដើមវិញតើគាត់ត្រូវកាត់ត្រាបែបណាទៅលើការកណនីថ្លៃដើមរបស់គាត់ដែរចាសូមក្រុមជើងចាបាទសូមអរគុណមនីតកតងនឹងការកណនីថ្លៃដើមទំនិញបានលក់យើងមានរូបមន្តថ្លៃដើមទំនិញបានលក់គឺស្មើនឹងទំនិញស្តុក
đàm kia bột nâng ca tình chố và hói nâng đó stock tùm nâng trong kia dương rút của môn ní cư dương bạn đăng nâng tùm lại stock tùm nâng đàm kia cư dương đăng tùm lại hói tình chố có dương đăng tùm lại bạn tay nâng xa stock tùm nâng trong kia tại thuộc đồn đạch và stock tùm nâng trong kia cư kì trơ kẹt nâng nia rốt tam vị thi sát cứ tình môn lụa môn đại cái hai thả phải phố đòi dớt đầm lấy từ lơ vì cây bắt trong trời mà kẹt nia tại mà đón giờ vì cây bắt trong trời nơi bây là dân rộp tùm nình nông stop trong kia nâng hói dân dơ tay đầm lấy từ lơ vì cây bắt tình trong trời máu dân thưa ca kẹt nia khi ở stop tùm nình trong kia hơi và hỏi tự bà tạm rụp môn đảm bàn lơ kháng đào và xong ọc quân ចាសសូមអរគុណច្រើនលោកអនុប្រធានយុវធនចឹងយើងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បន្តិចថាអ្នកចប់ពុនគាត់អាចទៅធ្វើការរាប់ជាក់ស្ដែងមានន័យថាធ្វើ physical count របស់គាត់អញ្ចឹងមានន័យថាគាត់ធម្មតាដឹងថាតើស្តុកដើមគ្រាររបស់គាត់មានប្រមាណហើយគាត់ទិញចូលនៅក្នុងគ្រាប្រមាណហើយនៅចុងគ្រាប្រមាណចាហើយវិធីងាយស្រួលមួយទៀតមានន័យថាគាត់អាចធន់តែកញ្ញាហោចុងគ្រាទៅពួកដើមគ្រាគាត់មានហើយតែនៅចុងគ្រាឆ្នាំមុននឹងក្រោយជាដើមគ្រានៅឆ
chàng chân tôi xin cái chỗ nằng nghi sưu vô mình tên mình này tha tụm nên đàn ở sao trong kia dừng ai vô vì cái bạn đã dừng tên vô trong cái kế vô mà thuộc cả cái này chỉ ending balance bao dương hao dừng ai thuộc cả cái này thay đam tụm nên để bàn luận chân chân khuyên tha vì chỉ một số bài mua nghi sưu nó không cao bằng bình cái tập cái sản phẩm của bạn trong từ phòng đài cha cha đòi xa tay dừng khuyên tha miền cả khó chỗ cha được chưa nãy dừng โอเค จ้าจึงอดตอนมีการคอโจเต้โดยฉะนั้นยังสมปตกิจพิพากษายังปตเตียจานี่ខ្ញុំក៏ចង់បង្ហាញវិធីការជូនទៅលោកថៃពេជ្រវិញម្ដងដែរថាតកតងទៅនឹងកតាបកិច្ចរបស់អ្នកជាប់ពន្ធតូចនេះតកតងទៅនឹងបញ្ជីស្តុកទំនិញវិញម្ដងចាអញ្ចឹងយើងឃើញថាតើអ្វីទៅជាបញ្ជីស្តុកហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកតាបកិច្ចដូចជាការប្រកាសពន្ធអីហ្នឹងអត្រាពន្ធសម្រាប់ប្រាក់ចំណូលរបស់អ្នកជាប់ពន្ធតូចហ្នឹងមានអត្រាយ៉ាងណាដែរហើយយើងអ
ាទឈ្មោះថៃពេជ្រមានកិត្តិយសដ៏ធំធេងដែលបានទទួលការអនុញ្ញាតដល់ខ្ពង់ពូពីអាដាមគង់វិបុលរដ្ឋមន្ត្រីប្រដ្ឋភូអមយុរដ្ឋមន្ត្រីនិងជាប្រដ្ឋភូរាជរដ្ឋាភិបាលទទួលបន្ទុកជាអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកឋានពុនដាក្នុងការចូលរួមក្នុងកម្មវិធីពុនដាកម្ពុជាដែលផ្សាយផ្ទាល់ចេញពី Facebook Page ផ្លូវការរបស់អគ្គនាយកឋានពុនដាបាទហើយសំណួរអរគុណសំណួរលោកស្រីមនីដែលបានលើកឡើងពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ជីស្តុកទំនិញនិងអត្រាពន្ធឬប្រាក់ចំណូលសម្រាប់អ្នកជាប់ពន្ធតូចបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ជាមួយដល់ទស្សនិកជនផងដែរសម្រាប់ការកាន់បញ្ជីគណនីសម័យនេះគឺមានបញ្ជីសំខាន់3គឺបញ្ជីទិញប្រចាំថ្ងៃបញ្ជីលក់ប្រចាំថ្ងៃនិងបញ្ជីស្តុកទំនិញបាទមុននឹងលោកម៉ាបារ៉ាបានលើកឡើងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ជីទិញប្រចាំថ្ងៃនិងបញ្ជីលក់ប្រចាំថ្ងៃហើយនៅបញ្ជីមួយទៀតគឺបញ្ជីស្តុកទំនិញតើអ្វីជាបញ្ជីស្តុកទំនិញបញ្ជីស្តុកទំនិញនេះសម្រាប់អ្នកជាប់ពន្ធតូចគឺគាត់អាចធ្វើការតាមដាននៃលំហូរនៃទំនិញសម្រាប់សហគ្រាសអ្នកជាប់ពន្ធតូចដែលធ្វើការទិញនិងលក់ទំនិញហើយមួយវិញទៀតសម្រាប់អ្នកជាប់ពន្ធតូចគាត់អាចដឹងនៅទំនិញដែលបានទិញចូលដែលបានលក់ចេញហើយនឹងទំនិញដែលនៅសល់សម្រាប់ការកាន់បញ្ជីស្តុកទំនិញនេះហើយមួយវិញទៀតសម្រាប់សំណួរទី2ដែលតាក់ទងទៅនឹងអត្រាពន្ធលើប្រាក់ចំណូលសម្រាប់អ្នកជាប់ពន្ធតូចដែលជាសហគ្រាសឯកបុគ្គលឬក៏សមាជិករបស់សហគ្រាសសហកម្មសិទ្ធិតើត្រូវគិតពន្ធតាមអត្រាយ៉ាងដូចម្ដេចសម្រាប់អត្រាពន្ធលើប្រាក់ចំណូលសម្រាប់អ្នកជាប់ពន្ធតូចគឺមានអត្រាចាប់ពី 0% ដល់ 20% អញ្ចឹងចំពោះដែលចំណូលដែលត្រូវជាប់ពន្ធដែលនៅចន្លោះពី0រៀលដល់16លានរៀលត្រូវជាប់ក្នុងអត្រា 0% សម្រាប់ចំណូលដែលត្រូវជាប់ពន្ធចាប់ពី16លាន1រៀលដល់24លានរៀលត្រូវជាប់ក្នុងអត្រា 5% ហើយចំពោះចំណូលដែល
ចាប់ពី24លានមួយរៀលដល់102លានរៀលត្រូវជាប់ក្នុងអត្រា10%ហើយចំពោះចំណូលដែលចាប់ពី204លានមួយរៀលដល់150លានរៀលត្រូវជាប់ក្នុងអត្រាពន្ធ15%ហើយចំពោះចំណូលដែលលើសពី150លានរៀលឡើងទៅគឺជាប់ក្នុងអត្រា20%បាទ សម្រាប់ចម្លើយដល់បកបាយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអត្រាពន្ធចាយើងឃើញថានៅចុះពន្ធតូចគឺយើងមានអត្រាកំណើនតាមផ្នែកពិសេសទៅដល់20%ចាទស្សនិកជនជាទីមេត្រីក្នុងករណីដែលលោកអ្នកមានចម្ងល់ពាក់ព័ន្ធនឹងប្រធានបទតាក់ទងទៅនឹងការបំពេញលិខិតប្រកាសពន្ធឬប្រាក់ចំណូលសម្រាប់អ្នកចុះពន្ធតូចលោកអ្នកអាចធ្វើការខលចូលមករយៈលេខ12.75 ដោយគ្រាន់តែធ្វើការចុចលេខ1បន្ទាប់មកចុចលេខ2ជាការស្រេចឬក៏អាចខមមិននៅក្នុងកម្មវិធី
Hello, chấm riệp xua. Ba, chấm riệp xua. Chà, chấm riệp xua. Ất tới lộn, nhóm ai xâm xua chmua nâng tì kè lãnh khó chô bàn tế chá. Nhóm ở chmua rực thí, khó bì khang khăn đăng cáo, bông. Chà, lục rực thí, bì khang khăn đăng cáo. Chà, lục rực thí, miên chẳng ngọt vầy đáy, bẹp vôn tên nâng kè tập kè chỗ bò ở nè chọc bôn tố chá xung chướng. Ba, nhóm miên chẳng ngọt chạm tôn được khăn cáo bốn nhóm. Tôi nhớ là xa chết bò nhìn khơi nhờ cơ lò món chạm tôn จับคนตัวนั่งไงประกาศตามวิธีตามตัวสับได้ในบ่จ้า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 จ้
năng chẳng hạn bong bơi vẫn chỉ ăn cả bán thì đi xuôi chụp tiền chỉ chuyện là chuyện cả hà chén đó nè hay vẫn chỉ và hay vẫn chỉ mũi tiết bong vẫn chỉ chuyện bạc cả bắt bọn chị prà ấy chẳng tam tụ tập đầy nè đã dừng nơi ai bạc cả thò mà đà đòi đã nói đầy cả đầy bà này bong จ้าสมอกุญจ้านี่ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ចំឡោះសំរួលរបស់លោករិទ្ធីវិញចាទី1តាតើអ្នកចប់ពន្ធតូចអាចប្រកាសពន្ធទៅតាមទូរស័ព្ទដៃបានដែរឬទេហើយបើក្នុងករណីដែលគាត់មិនអាចធ្វើការប្រកាសពន្ធតាមទូរស័ព្ទដៃបានតើគាត់អាចធ្វើការប្រកាសពន្ធតាមរយៈការបំពេញទម្រង់លិខិតប្រកាសពន្ធដោយលោកធានយុគធានបានមានប្រាប់ដូចជាមានទម្រង់ឯ001ចាអញ្ចឹងតើគាត់អាចបំពេញកាតព្វកិច្ចបានទេដូច្នេះខ្ញុំសូមបង្ហាញវិធីការជូនទៅលោកអន
khăn đằng cao lục ban su nơi sầm nú tiện tầng đằng cao và các bồn bạc chấm nô sầm gặp lại trong bồn tối lục ban lư tha miền ca ai và các ban tam tu sập đầy ba chỉ cá bớt lục thì muối cứ đầm bay ai và các bồn tam tu sập đầy bán cứ lục trừ tại download nơi app muối đại dương hai tha free filing app và chỉ để thi pre-filing app hay lục thuê ca chốt nâng lạc khăn tìm mũi lục download app lạc khăn tìm pi đại sầm khăn cứ xạ kriê lục trơ tay bàn chốt bình chi chia sẻ tha bờ đại bàn bầm pinh bà chập bàn lập hiếp rư chốt bình chi chia sẻ tha bờ đại, đại lục tờ tù bàn nơi cát mùi xe mẹp xong qua thạc kia bỏ lúc nâng miền này thả lúc bán trong chi chế thả bơ hỏi nhưng chẳng nơi bê đã download app nâng tới hỏi lúc nâng cho tới nâng miền ca này nôm tam nâng sự châm phục ca này nôm cứ dương miền miền ai cả xa xe mẹp chùn lúc đó nơi ca này nôm ở khăn ca bằng bình lý khách bạc cả tam app này mà ai chụp bộ sầm nua tí pí lúc tha ta ai bạc cả tam đại đại rồi tê bạn chỉ cá bớt lúc ai bạc cả bằng pin lịch khách bạc cả tam tầm rung này mình đi bàn bẹp lực lang mình nghĩ cứ tầm rung ai sôn mùi nướng cứ lúc ai bằng pin đại hỏi giờ tự đặt nữ sa kha pun ná đại cục cường sa kriê lục bạn cha lục thí từ tụ bán cha ba bạn có những thông tin tích vào tân trình viên bậc cao tam phẩm phổ an tam thủ sắp đại năng nói ta dương nhưng ta tập cái từ bậc cao chun mình rèn tụ mình tập kiểu từ ắt võ cứ mới gọi dương
ប្រកាសហើយគឺអូខេហើយបងបាទអូខេហើយណាយើងប្រកាសតាមដៃណាតាមទូរស័ព្ទហ្នឹងអូខេហើយប៉ុន្តែសំខាន់គឺលោកត្រូវមានព័ត៌មានដែលបញ្ជាក់ថាបានប្រកាសពេញលេងមានន័យថាព័ត៌មានផ្ញើជូនទៅលោកវិញណាផ្ញើព័ត៌មានពី GDT ផ្ញើជូនទៅត្រឡប់ទៅលោកវិញបានចង់មានន័យថាលោកត្រូវទទួលស្គាល់ ខាង GDT បានទទួលនៅឯកសារលោកឯកសារព័ត៌មានដែលផ្ញើត្រឡប់ទៅវិញនេះចាមានន័យថាមានទទួលការបញ្ជាក់ពីអគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធដារបញ្ជាក់ថាលោកបានបំពេញកាតព្វកិច្ចដាក់លិខិតប្រកាសពន្ធតាមរយៈទូរស័ព្ទដៃបានត្រឹមត្រូវបាទចាចាបាទបាទអូខេពេលចឹងបងខ្ញុំនឹងយកលើបងបាទចាលោកបិចចាចង់ជំរាបដល់លោករិទ្ធីបន្តិចពេលដែលលោកបានដោនឡូតហើយលោកអាចចូលទៅមើល បាទពួកឯងអគ្គនាយកឋានពន្ធបាទបានរៀបចំជាវីដេអូណែនាំក្នុងការប្រើប្រាស់អេបនោះបានបាទជាអឺលោកសូមលោកជើញទៅមើលបន្ថែមបាទចាសូមអរគុណច្រើនចាចាលោករដ្ឋីមានចម្ងល់អ្វីទេតាចាឬបន្ថែមទៀតទេចាបាទអរហើយបងអរហើយបងអរគុណតាមបងសម្រាប់ការបកស្រាយរបស់បាទជួយនេះបាទសូមអរគុណចាជម្រាបលាជួបគ្នាឱកាសក្រោយចាទស្សនិកជនជាទីមេត្រីខ្ញុំក៏សូមជម្រាបជូនទៅដល់ទស្សនិកជនមេត្តាជ្រាបផងដែរថាលោកនេះអាចធ្វើការទាញយកកម្មវិធីទូ
tax pre-filing app hay thuê cả install nó không cần tu được sắp đây rồi bao lục nè bản toàn bao lục nè tôi thuê cả bằng cả cái này đi pra không cần này để lục nè miếng cái này đi pra e-filing chỉ mùi nào cái anh dục than phun đá hay lục nè ai pra ở cái này đi nâng nằm bay pra nó không group rập quan này rồi bỏ cái anh dục than phun đá bàn cha sắm rắp bao miếng bàn thái lục nè ai thuê cả tôi xem video đã miếng nơi không YouTube có đôi chi Facebook page rồi bỏ cái anh dục than phun đá đôi chi này còn tại thuê cả like Facebook page rồi bỏ cái anh dục than phun đá rồi có subscribe YouTube channel rồi bỏ cái anh dục than phần đa lúc này nâng từ tụ ban nơi rõ chậm này đăng kẹp quan từ nâng cắt tập cách sát vừa phần trà đối chân này xôm từ tụ cả khó cho mình tỏ tiệt trà. Hello chùm riệp xua. Hello chùm riệp xua. Chà chùm riệp xua. À tốt nhìn chăm xôm score chua nâng tì cả lành khó cho phóng trà. Chà bông nâng lịch đá khó tì khao phây vên tới bông. Chà cần nhá rồi có lục sợi đáy trà. Lục sấy bông. Chà, lục sấy lì đà chà. Một bì bảy về chà. Ôn sấy lì đá ngay đi miên chùm ngò vầy đá chà. Ai xong chứ. Chà, nhưng miên bì xung lúa chùm xô vi khám ấn. Thì mối cảm ơn nhung. Môn mừng nhung thơ ca cho mình chia lắm nhung. Chị nè hồ xì tội ta chứ hay nhung. Tình chỉ làn đất tình này ngồi chẳng hết mắt bông. Chà chà. Thế bà dạy khỏi mất hàng của đa thay chồng chí nhưng còn thua ca chồng chí cho em cho dịu xua tha là nhóm nâng như thở cập ra là điểm mạch đài bộ. Ok chà. Thì biết em cho xua tha là nó nhóm khơi cái miền ở các bộ phạm em chẳng là bộ chẳng ủ tờ hô tha khăn ông khai mùi nhóm bởi nhóm cá ta nhóm nhóm ca phlịch trần lệch na mùi chẳng hay nhóm bậc cao vi trong phật hay ở hay sẵn bị đây hay ở hay và đây trong phật ca cai trái được tham vi họ cho cầu nguyện chẳng quá bỏ ta nói là nhóm ai phật ca cai trái ba được cầu nguyện định tệ vị thi mạch đại chẳng bỏ cha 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 chẳng ở ôn ở ly đá miên ta sầm nụ pi năng tế cha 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 bông cha chứ ở bông sông lang vĩnh chạy tuôn tên năng sầm nổ bọc ôn cha thì mũi chạy tuôn tên năng ở làn đặc tùm đỉnh năng miền đây cha bông rô xí ở môn hai tập tập thuê ca cho mình chi tam cào tề chén ca cho mình chi bắp ốm chia sẵn riêng nhẹ cho bún tối đưa mình xuống rồi có thơm đa ốm nhẹ cho bún tối ok nhẹ cho bún tối chén bún chẳng đăng thà tá anh đi tại vì thi này ca cho mình chi trọp được bao nhiêu đại biên môn về cho mình chi ta dương a cho ban đòi vị thi nè đại ta tập thuê được rất nhầm bởi cho mình chi ở rụt dồn bắp ốm bàn hai nâng cạn này mới tiết tẹt tôn tên nâng ca bóng bình tập cách ủ thì họ tháp ra ca vị thi tu sập đại hai bên sân chỉ miên ca phong chở lõm rồi có ca thôi bà hẹn nam mươi để thua ở miền ca phết phleang bổng bình tập kết nam mươi ta ai miền ca cái đồng rời ban nhạc đôi mẹ đại đại chả đối chứ xong cụm chơi chụp chơi mươi năng việc mình kết dụ cho xong chứng và xong ở con lục sợi lý đa mà bị kháng bởi vấn và chụp bố xong nô tìm mươi tiệm tầng nâng làn đặc
ta trời cắt tra chỉ trộp bài mệnh phải chiến chẳng lục sợi chóng xu thật cắt tra đôi mệnh đánh nâng miền này thật cắt tra chỉ trộp rồi bỏ chi vực cảm nâng bài mệnh bố làm đặt phá lục sợi bàn chẳng nhóm xông chạy chỉ bí chùn lục sợi tìm mũi làm đặt nâng tính môn cả chồng chi bôn nà môn, môn cả bạc cả thật chỉ trộp chẳng khăn ông nâng dựng bàn ảnh này nhạt thả ai kết đầm lại hà sập hiệu rồi giờ màu cắt ra chia trọp với dựng bàn pra môn này nhưng mình đang thả là nục sợi nâng pra miền ảy dụng ca pra nơi đôi đầy tế bàn tế bác bàn ảnh nhạt ai dựng đầm lại hà sập hiệu rồi lơ bị cây bạc tình vì môn màu nâng giờ mà thứ chia trọp đầm bay rùm luôn nâng cả này thì mùi hai bà sân chỉ là nâng tình cỏi tế cư dương cắt tra từ lâu đầm lại pin đầm đong và nên hỏi xem rạp cá giờ mà làm đi mà thôi chỉ trộm rụm lúa cứ dựng ăn nó vót đôi khi cứ rụm lúa xám sập hiệu rồi thôi cho chia rụm đạp mà chấm lòi miền phần nắng hỏi chấm pua xem nuôi ti pi đại tiện tường nâng cá cài đầm rơi lơ lì khát bạc cá đại ban bạc cá tạm ẹp rồi hỏi chấm chia bạc chạy kết tế bà sân chia bạc cá nâng mình toàn bàn đặt nhà màu thật bàn tật tù bàn bàn bạc cá rùi hỏi tế cứ dưỡng ai cài bài bàn chỉ thò mặt đà nó cài bài bàn mặt đón cặp bàn bàn tay chẳng buộc cá đã đặt lấy khách bạc cá hỏi bằng hỏi ảnh chứng dưỡng trở bà nữ tệ bị thịp xên miền này thà trở đặt lấy khách màu xa khá bồn đà đại cục cường xã kriên nâng hói dương prap tha dương trong cài cho nội ná nước kháng xa khá lúc nâng riêp trong ca cài prai chia bạch chay kỳ tì đại dương ai cài prai bán tờ lơ lì khách bạc cá đại bán bạc cá rụt hói nâng cư dương miên sơ bộ lập hiệp cài prai bay chân nằm cỏi bị đại lì khách bạc cá nâng cư dương miên dương ai cài thói cỏi bán bay chân nằm bà xông ọ côn mạch ná lúc xây lì đá bán tờ tù hói chào chào ban tổ tôi ở tôi cũng như xong bài than tuần đầu một tiết cho ở tầm đẹp ạt ra phân lực cho nó với chân chân em á và dương thở do ạt ra đặc biệt mạnh mình bao chào ạt ra phân lực ạt chân nó với chân em tao tao ăn vào đặc biệt mình đại cha xong rồi chơi chứ ba đôi chia lục thầy bịch lục bàn lực hàng đàm hỏi thà ạt ra phân nó cứ dương do cầm nạn tạm thân nạn á cầm nán tam thân nạ bà sân chia lục sợi chia rụp bộ vòn bậc cổ nhìn chân à tra cầm nán tam thân nạ ní cư dương kết bì xôn tự đo mà phê phía rồi nế hai bà sân chia lục sợi miên ta ca bậc cọp ả chi vực cảm nâng chia cầm hôn xã cam mật sức chân bà xã cam mật sức cứ xong giờ chậm nay đây chậm nay những chạy từ xã cảm sinh mà nẹ hỏi bàn giờ mà kịch bồn nè bị play trong bản năng tịt nè hỏi cầm nào đôi khía cứ bị xôn phía rồi từ mà phay phía rồi là nhầm xong bị chạy tha nông chờ lo bị xôn từ đập vào môi liền riêng à tra xôn bị đập vào môi liền riêng chậm nay bị đập vào môi liền riêng từ mà phay buồn liền riêng nè อัตราประมาณเพียร้อยหายปีมาพายบุญเรียนเรียลมาพายบุญเรียนมาเรียลตัดดอลโมร้อยปีเรียนเรียลอัตราดับเพียร้อยหายปีมาร้อยปีเรียนเรียลไอ้มาร้อยปีเรียนมวยเรียลดอลโมร้อยห้าสิบเรียนคืออัตราดับประมาณเพียร้อยหายเลิกปีนั้นปีมรอยห้าสิบเลียนเต้คืออัตรามาไพ่เพียรอยไอ้สำหรับการแกะนันนี้คือยืนทั่วดูเจียปนเลือกประบีวอดได้มีในทาบาสันเจียจะล็อกปีดอกผมมวยเลียนเรียลเนี่ยยืนเต้ดอกดอกผมมวยเลียนเรียลจังให้จำยืนก้นนั่งอัตราประมาณเพียรอยแต่เลิกจนนายได้เลิกปีดอกผมมวยเลียนเรียลลงมาบ่าอย่างเตี้ยเขาปนังចា អរគុណចា មក ចង់ បន្ថែម តិច អត្រា រ៉េត យើង យក មាន ឆ្នាំ 2021 យើង យក 31 ខែ 12 អ្ហ៎ បង
xong ở mà đón tiết cha ở sau bán cha trong tập hai trăm đồ mua tiết chấm bùa ở trên ra đây tất bóng cha mẹ em lại cho con tôi chứ bật cha ở bậc cao hơn bậc trăm cho em nó nhưng vô ngay xa môi cái đập tí thời bóng cha tập cái chạy thông hơn đang ở tập đồ prạ chúng ta ở sầm rạp ca bồng bềnh tập cái pon đồ prạ chấm nâu và chấm chấm nắng nhẹ cho pon tối tới ăn một đôi nhẹ cho pon về xong đừng thầm đai đôi giang nam của ấy nó không sẽ để nó được chìm ngày thì sầm sẽ mùi khai thú chỉ mùi than không cả kẹt nia tá nhưng ăn một đôi kia đôi giang nam cha sung cầm chén đồ ăn một thiên trở than chứ mà ở tra đôi kia nè ăn một đôi kia trong cuộc ở tra đâu prạ ăn miên than nhẹ cho pon tối ăn một sen tê nè còn ăn một đôi kia nè ចា៎លោកតូនបានអូនលីដាចា៎ទទួលបានបងអរគុណច្រើនសម្រាប់ចំណោយរបស់បងអរគុណចា៎ចា៎អរគុណច្រើនចា៎អរគុណច្រើនបងចា៎ចា៎អរគុណជួបគ្នាឱកាសក្រោយចា៎ចា៎ដោយសារតែយើងមានខមមិនជាច្រើននៅក្នុងកម្មវិធីយើងចា៎ដូច្នេះសូមយកខមមិនចា៎ឈ្មោះហូនបុត្រាចា៎តាជីវកម្មបែបណាខ្លះដែលចាត់ទុកថាជាអ្នកចំពុនតូចហើយនីតិវិធីចុះបញ្ជីចំ bốn tuổi nắng đôi khi nắng thì tại thi mình xem rồi thông dạng là đại số mà quân riêng chạm thì nó bảo đại à chạy tuần tên nắng ở phải đại chi vụ cam chẳng ai lục ở nộp thiên chủ than chuyên mình chạy đại thật táo à chi vụ cam nào khác đại dương à chặt tục quật trên để cho bốn tuổi đại nằm bên nghị số quật đấng hay ai một bên cái tập cái bàn trầm trời chàng sung chiến mà cái phút không nên rồi bỏ con một hà chưa lục con một hà là được xua thà ở chỉ cầm bài ná từ chọn tục thà thì là chọn cuốn tấu hầu như chúng ta chỉ đôi khi mình không được thông tài về và chấm bút chấm lối cứ thà là chọn cuốn tấu sầm rạp cô đã chọn mình chi cuốn ta chứ anh quát khi muốn ai từ lứa thôi thôi rồi bó và có phải chịu cắm đại dương kích vì phi rơi hạ sập liền riêng làm tử là hốt đó một con liền riêng chẳng họ là chịu cắm nó như bay chạy tới tam và phê tiết tới tam và phê nhạc cho bốn và bị say tới tam bị say hỏi tới tam trọc sạc cắm và dương bay chạy chia bị say bấy và tìm mối cứ bị sai cắt xì cám thì bị sai ô xả cám hai lần thì bấy cả tên lục tầm nền mà chẳng phá là bò nó cứ phía chân vì cứ start chắc bị rồi hạ sập liên là hốt đó một con liền riêng mà hỏi xem đẹp xem đẹp trọt xả cám và dân miền slide hiện rồi mẹ trọt sạc cắm cứ bị mùi phòn liền riêng đó bị phòn liền riêng sao mùi phòn liền riêng đó bị phòn liền riêng và dân miền slide và xong tại sao cứ nhầm chạm mặt bàn ở và chẳng hỏi mùi tiết đại sầm khăn chẳng nói sầm khăn mùi tiết cứ mình toàn miền phò rộ bò sạc kia đại mình toàn miền phò rộ bò cứ dương ăn nó quá thò ra bò rồng bông tóc và thò ra bò rồng bông tóc nó cứ bị học sập liền rìa khăn ông lãng tớ khăn ông rìa bế bày khai nhưng miền này thả chắc đa mà chỉ một cảm liếm dương miền dương kết thả khăn ông một khai dương ban chân nâu vào mà chẳng chắc bị học sập liền rìa lãng tớ mùi tiết cơ sạc kia này cho mình chi nơi mình tìm bình này chắc cám rư cơ xuống bình này chắc cám chia sạc kia ai bật cột mà sạc kia này cứ dương miền này tha có ọt bàn cho mình chi miền lẹ khăn được cả cơm hôn đề mà hai nâng bảo phê sạc kia đại châu rùm đánh khlái stông khlái nâng xê vá rùm tiền phá xì và xong ở cún chả, xong không tham chắc nè đi nâng từ tụ ban chăm lao giờ
hai bậc nông cạn này đã mình chẳng ngán ai thôi cả không mình tỏ tiền cha mùi bên chết mà chắc cái này đi mua rồi xịt cả khô cha xong chấm riệp xuống lục ru từng pì ta à chỉ bậc cam quân tốt à pha tam ép ban đại tế mình thấy còn ăn đại lý khất bậc cam quân tam ép ban đại tế bà ai nông cạn này để kho rồi có qua ai cái xa ta còn mình rồi dạp bê bẩn má nằm bậy thôi cả cái nằm rời xong ở quân cha đôi chắc cái này đôi chia lục xây đi đa xuống một đi đa cha xong chớ nhục cha ba chấm lói ba chloi ruột mà đong hói cứ dương ai bậc cả tam ai bán và nông cạn lấy đá xạ kia robot lục sợi rosica khui chứ và đại bán chọc mình chi chia sẻ thập thì muối mà chọc đại bán thuê bắt chấp bán tập hiệp group con nơi bờ miền hơi dương bán chân nơi cát sầm cỏ muối nó cứ ai bậc cả tam ai bán thì phí lúc xảy ra download app đảm bấy ai bà các bạn hỏi chồng bố thả cá khô cả này đã khô nếu cứ miền cả này tìm muối bà sân chia mình toàn bằng chun nơi bò ra miền đại bàn vai cho nông app hỏi mình toàn bàn khang bà bọn mình toàn bàn tật tuôn bằng chun xa tà lọc thờ vinh thả bàn tật tuôn tế cứ lục xoáy ai cài bàn nông cướp dạ bê đại môn đại mình chú nâng cứ tràn đòn và bàn tay sầm rắp cả đại mình chú hói khang bảo quân tự tu hói cả cái cứ đầm rư ai xin ai xong cài từ tam ở ông ngập hiếp đầm bay ai khang bị cháy cái tế lục riệp chấm cài đầm rư chú và ai cài bàn nông dạ bê bảy chín năm thôi rồi và xong ở quân cha mỗi bên tiệt đấy cha xong comment bom chặt cái này đi mua sợi móng cha nét chụp phun tốt chia profile sự việc cam ta băng tam online bán đại lục tế cha tệ tuần từ nâng app bao dương cha đổi dài lục nục thiên chỗ than ban lực lượng chẳng na sự nghiệp sự việc cam đôi chỉ dương mình chỉ stop về chẳng ta cả này nâng còn ai thua cam bạc cả tam app dương bán đại lục tế cha xong cầm chứng ba chấm buộc cả băng phun ba dương ai bằng tam online bàn và tam tình địa kia đại lục sợi đại miền xã bát bát cá chấm muối nâng kẹ cho đàn bún đà nè tam tình địa kia mua chân nuôn và cún cha mối thiết mua cha mây jasmine cha sốt lấy lục rú nhóm miền sạc cam phìp ở chi bộ cam chi phô chân đi than tái chi nhẹ cho bốn tàu té hai thật nơi khnông vi sai mình tụt rọt ba hai chi cốt thật nơi khnông ti tăng mà chân luôn đại từ tua ban cả nơi group bì rì rập thập bá cha hai giờ ca kẹ này nỉ tới dân khơi hạt hạt hai cầm bốn bàn bong táo cầm táo nhóm tàu miền cả bong bốn tai lủng yến rư đại bàn bì thiết chi mùi nồng bốn bạn đọc bốn lượt bạn chấm nấu mùi phía rối chị mình thuộc rốt rưu có miền cả băng thật lưu bọc phê bốn xe tiết đôi chị bốn áp bạc bà má ở bốn lượt bạn chấm nấu phải chấm chấm đại chị bọc phê bốn phải chấm chấm hai trời băng lưu bốn áp bạc bà má đại rưu ọt chẳng chẳng ở xe nụ bọc quát nhưng chẳng ai sẽ rộng với mình đi ra khăn ông cả này để quát ở từ tụ bàn cả nó cổ bì rì rạc thang bị bà nó khăn ông bị sai ở phô chân đi thàn chị bình tục bỏ ruộn chẳng hạn để quát miền khát chẳng ta quát thở miền cái tập cách bằng bồn bật xe chết ọt phô thôn mà đá bà xin chị khát dương tay ta miền thuộc ca bì thiệp nằm bởi kẻ này bằng bồn bà bà mà chị đàm ta quát thở miền cái tập cách bằng bồn bà bà mà đã được tế cho xung cầm chân ba chân phố xâm nô rô bó mê Jasmine ba sầm rắp xả kia rồi bỏ lục sấy cứ chia phôi chia nhiệt than và nhập sầm hai lục sấy mình đang thay lục sấy lục cái bạn và chia phôi chia nhiệt than hỏi thật nơi khấn nóng đầm bón đại ri ra thạc bá bàn lực tự chất mình cho ăn một cục phun lực lên phun và loại xả lục bàn được chẹt khấn nóng đấy cứ chia vì sai đại chia bật tốc ruột miền này than bốn chia bật tốc ruột rồi xây trong bật chạy chừng hai này nhưng mình sẽ bắt thay rằng mà chạy bật ta hai chia bật tốc ruột đại thật nơi khi nông đồng bón lực lên bốn đại ri và thay ba lực lấy miền đại ri thì ni phân nông bính khách xìm riếp khách bà xe nụ kép khách kép hay
khai krong bà vật chị đàm bà dân xâm nua luật sấy tha ta trơ bong pun và thay tiết ọt nơi về đài khát dân ăn miên tật bong ai đây mà hỏi cơ mình trơ bong pun là bạc bạc mà đài bà chà xâm ọc quấn chá môi bên tiết đáy chá từ lời comment rồi bỏ mà chắc là đi chung một học thân án chà xong mở lục việc mình lục bật thiên chùi bỏ sài và sân bà xã kia SME chà khang lục phần lời tập hóa chùi chân bị kế rồi bằng cách ca nghĩa tập bàn cho bình chì phần lời ca trăm trời nơi dùng lệ chắc kèm chân nằm bị bọn đọc rằm bí chồng chân nằm hai đó chân nằm bị bọn đọc rằm bốn Covid mọc đó có bật hén mình ở miền nhiều chà chân miền này thà sạc cảm phía bác quát nó không nằm bị bọn đọc rằm bốn nó cứ gọt ở miền là tệ chân tế hai có quạt mình bán mà thôi cao bằng bình cái tập kịch chỉ mỗi nâng rất bà xa với bốn đây làm bì cả phá thì có cả bà xa kia bà quạt chỉ bà đó xa nụ đài nơi không lòng bê Covid nên chẳng ở không cạn này đài quạt bà ước mà vinh nơi bê ảnh là cột ta quạt nâng trời ở rô hai rưu của quạt trong tập bà cá vinh ta quạt thở đồn tốt toàn dạng đôi mệt đài cha tệ tôn tên nâng cả này đi cha xung cầm chân đồn lục thiên lục tháng cha mà chấm bốc ca bằng bình cả tập cảnh xa rồi bước bốn chấm dương miền bắt bằng nhạc đại bàn chạy chấm bắt cứ tạm miệt tra tì rồi buôn cứ bàn về chuyện thà lục lục xây đại bàn chồng một chì bốn hồi nâng thơ tay mở tạm lịch khách bắt cắt từ tạm phê về lý nâng tì cái lãnh đại bàn cầm nọt đại rõ tạ bà xa bước bốn bàn cầm nọt hồi chấm bố lục lục sấy sẹp tại tháng đòi sao bị khát đòi sao vì ấy hay lục lục sấy mình bàn mà đặt tại mặt đòn mình nồng này nó tham mình bàn đặt lịch khách bậc cao chia thò mặt đá bà sân chia sạ kia đại bàn chồng mình chi hói tu miền sạ cam mập hiếp rồi miền sạ cam hiếp tới tại đặt lịch khách bậc cao vì đại miền sạ cam mập hiếp từ đặt lịch khách bậc cao bằng trả vốn từ tám ba trăm ngàn hay bằng miền sạ cam mập hiếp còn đặt lịch khách bậc cao từ các sôn tới từ miền bằng trả vốn về chúng nó được giới thả ta ngày cao tới bạc bình hồi trong bạc các quân bọn to tiết tới bên này ở bàn nông bạc bình nhạc nâng bàn bình chạc nâng bàn bình chạc từ bạc thaym thả bà sân chỉ ở tại lý khách bạc các từ tạm bạc bình nhạc từ thử tại tù rộng nữ tốt toàn nâng bình này nâng ngày mà mình nghiên ca lực lên thì bạc từ và ăn quả tạm bắt nhắp đến tới tới này cha cha xong học quân cha miền tây tha bây tha nẹt chụp quân tầng ót đài quạt mình ban một bình tập cách quạt rồi từ từ nơi họ bạc quan này cả mình ban một bình tập cách bạc quạt rồi từ tam bắt nhặt cho bạc bao nhiêu chỉ thôi làm biên cha phụ ấy chỉ thôi mà đá và xin chia quạt mình miền chân nổ tết quạt quan ta bạc ca tha quạt bạc ca sâu cha mình miền chân nổ chỉ ca sẵn cha đối với này có chia mi sinh mỗi sinh chung từ đó xã kia đại chỉ nè cho quân chẳng lai không cả này đại dương mình miền sài gòn phía mình bé miền đây tha có thở tại bằng khom mọi bằng quân thế chẳng có thở bằng từ tam đặt phao chạy sai được bằng quân chẳng bảo miền thế còn ăn bạc cả từ tam đặt phao cứ bạc sơn tới cứ dương mình miền từ cao bằng khom bằng khom mọi bằng chỉ tập quân thế chẳng chia viên từ đó cao pin này nước không lẽ khả năng muối ai mong bên cái tập cái từ tam đặt phao chạy sai được bảo dương cha sum quân cha mua bên chợ đá ở mà chắc cái này mua chai nhà kê chà xôm lục rú chui bên chợ pi đồ bi kẹn nia rồng lúa trọt sạc cam chà tệ tôn tên nông phu là sạc hào đội đại lô ở nộp thiên dục than ban được làng chẳng tha trọt ở dạ pê bên bà thạc kia ai miên nằm lại dạp pi một liền riêng hai miên dạ pê lơ pi một chân nằm tờ hai cậu bàn thạc ca cọt trả năng vì chiếc phu là sạc hào tiệt chẳng chăng chùm điệp xua đại thạc ta ở vầy tới chiếc phu là sạc hào hay ca kẹn nia rồng lúa năng dương thua ca kẹn nia bài nà đai cha xung rung chứng và ở con chấm phố sầm nua tiệm tờ nâng phu là set account đại nhập bàn lời hàng đáo cứ phu là set account miền này thả group asset tiền off giờ mặt đặt nông miền này thả ao tài asset tìm mối dừng ăn ở vót thả drop sạc cam nâng miền ảnh dụng ca prapra lớp pi mà chín năm tỷ pi cứ miền tầm lại lớp pi một liền ao sầm ra drop chưa cứ do tầm lấy 20% rồi mà đặt nóng phu là set account để nhầm bằng lực hạng đáng chứ phu là set account mình này thầm mấy phu lực an nóng mình này đặt cho kia tại mặt đó hay mà con nâng 30% rồi tới lúc đó coi cho chia rừng đọc và
thủ miền này chẳng miền miền này thà dựng đặt cho cái thôn tại môi máu, tại lại sờ rộp máu quân đang sang sập hiệp rồi máu kẹt nề khi dùng lúa hói sẽ gặp lại cho quân tàu mà, hỏi nơi sao bà má đọt tới khi nơi sao bà má nằm cõi quân đang sang sập hiệp rồi tiệt tới và hỏi bà miền tình chốt đặt cho nóng cho môi nề đang máu cái hai thạp thu được đó. ចាសសូមអរគុណច្រើនសម្រាប់ចម្លើយរបស់បានមានន័យថាជាភូនោះមានន័យថាយើងកត់ត្រាជាក្រុមតាម្ដងឲ្យតែទ្រាប់ទាំងឡាយណាដែលមានអាយុកាលលើពី1ឆ្នាំហើយមានតម្លៃលើពី1លានរៀលចាហើយវាមានលក្ខខណ្ឌដកដូចជាអាគារដីឬក៏តូបអីដូចដែរលោករថយន្តទេសចរមួយទៀតអញ្ចឹងទស្សនិកជនដែលជាម្ចាស់សហគ្រាសអ្នកចុះពន្ធទោសត្រូវយល់អំពីលក្ខខណ្ឌនៃការកត់ត្រាភោជនសិទ្ធិដែរព្រោះអីយើងមានអាសិទ្ធិមួយចំនួនគឺយើងអត់អនុញ្ញាត
ប្រើប្រាស់លើពី1ឆ្នាំហើយមានតម្លៃលើពី1លានគាត់អាចនឹងធ្វើការកត់ត្រានៅក្នុងក្រមជាភូលអាសិតបានហើយធ្វើការកំណត់រំលោះតាមអត្រា 30% ប្រចាំឆ្នាំតាមថយចុះបណ្ដាអញ្ចឹងយើងឃើញថាជាវិធីសាស្ត្រមួយដែលជួយសម្រួលទៅដល់សហគ្រាសជាអ្នកចុះពន្ធតូចមែនតើនៅក្នុងការគេហៅថាទទួលបាននៅទុនត្រឡប់មកវិញពួកអីយើងអាចដកមួយឆ្នាំបានដល់ 30% អញ្ចឹងប្រហែលជា 3 ទៅ 4 ឆ្នាំគឺយើងអាចរំលោះទុននឹងមកវិញបានហើយទៅលើការវិនិយោគទៅលើ fixed asset នេះអញ្ចឹងជាចំណុចមួយហើយតកតងនឹងការរំលោះថយចុះបន្តហ្នឹងមានន័យថាឥឡូវឧទាហរណ៍ពួកគាត់ចង់ឲ្យបង្ហាញពីការកែនីអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាទ្រព្យហ្នឹង1លានអញ្ចឹងឆ្នាំទី1មានន័យថា 30% នៃ1លានមែនទេលោកនុភធានចាអញ្ចឹងមានន័យថា 300,000 រៀលអញ្ចឹងគាត់អាចដក 300,000 រៀលអញ្ចឹងឆ្នាំក្រោយគឺយើងយកចំណាយដែលនៅសល់អញ្ចឹង1លានដក 700,000 ហើយយើងយក 700,000 គុណនឹង 30% ទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាថយចុះបន្តរហូតចា៎ទស្សនវិជ្ជាជាទីមេត្រីចា៎យើងក៏នឹងធ្វើការយក comment បន្តទៀតចា៎ព្រោះពេលវេលាយើងកាន់តែគៀទៅហើយអញ្ចឹងយើងខ្ញុំសូម comment ចុងក្រោយមួយទៀតចា៎ចា៎comment មួយទៀតតកតងទៅនឹងសំណួររបស់ម្ចាស់គណនីចា៎គុំមេសាចាសូមសួរតកតងទៅនឹងការកណនីពុនសម្រាប់អ្នកចុះពុនតូចប្រចាំឆ្នាំចាអញ្ចឹងព្រោះឯប្រធានបတ်យើងគឺការបញ្ញិខិតប្រកាសក៏វាតកតងទៅនឹងការកណនីប្រាក់ពុនដែរអញ្ចឹងចង់ដឹងថាតើអ្នកចុះពុនតូចក៏ធ្វើម៉េចដើម្បីធ្វើការកណនីដែរអាចសង្ខេបខ្លីៗចាសូមក្រុមជើងលោកនុធានចាបាទដូចតែបានលើកខាងដើមហើយគឺតកតងនឹងអ្នកចុះពុនតូចយើងត្រូវបំពេញលិខិតប្រកាសទៅលើតំព័រទី3ដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់ខាងដើមគឺតំព័រទី3ហ្នឹងបានបញ្ជាក់ថាយើងត្រូវបំពេញទៅលើចំណូលចំណាយបូកសរុបប្រចាំឆ្នាំមកមួយឆ្នាំហ្នឹងយើងបូកសរុបចំណូលប្រមាណហើយចំណាយប្រមាណហើយចំណូលចំណាយនេះគឺស្រង់ចេញពីលិខិតប្រកាសប្រចាំខែហើយបន្ទាប់មកយើងឃើញនៅប្រាក់ចំណេញហើយប្រាក់ចំណេញដែលយើងចំណាយក៏រួមមានរំលោះដែរប្រាក់ចំណេញហើយអញ្ចឹងសម្រាប់ការកណនីគឺយើងប្រើអត្រាថយចុះជាលំដាប់ដែលបានលើកខាងដើមហើយអញ្ចឹងការកណនីនឹងគឺអត្រាថយចុះជាលំដាប់យើងមានអត្រាពី0ដល់20ខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាឥឡូវចំណេញមុនបង្គុំរបស់យើងចំណេញមុនបង្គុំថយយើងគឺអត់មានធ្វើនិយត្តកម្មសារពើពន្ធដោយអ្នកចុះពន្ធមធ្យមឬអ្នកចុះពន្ធធំទេគឺចំណេញរបស់យើងឃើញប្រមាណយើងយកមកគុណនឹងអត្រាឧទាហរណ៍ខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាចំណេញរបស់យើង25លានបាទក្នុងមួយឆ្នាំបទបញ្ញត្តិបានកំណត់ថាពី16លានដល់អីពី0ដល់16អត្រា0បាទ0ដល់20អត់16 0ដល់16អត្រា0ចា៎បាទហើយបន្ទាប់ពី0ទៅដល់24 16លានចា៎បាទហើយពី16 16លានរហូតដល់24អត្រា 5% ឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាចំណេញ25លានអញ្ចឹងទី1យើងដកចំនួនដែល16ជាប់អត្រា0នោះចេញមានន័យថា16លានដកចេញទៅអញ្ចឹងនៅសល់8លានបាទ8លាននេះ8លានជាប់ 5% ហើយដល់ពេលនៅសង1លានទៀត1លានទៀតគឺជាប់ 10% បាទអញ្ចឹងបើបញ្ចូលគ្នាទៅងាយអញ្ចឹងតាមពិតគឺយើងមានរូបមន្តដាក់ឲ្យខាងគុណតែម្ដងហើយដកចំនួនប្រមាណចេញបាទចា
bạn thấy nhầm vừa vô tam đặc biệt nghiêng ấy cứ thắt đó chân này nâng chân tới cứ dựng côn tam đó cái bộ chụp nếu mà phồn mà không ổn cha miền này thay dựng vô lùm yên tam thạ đi mùi mà côn đang ngặt ra này thạ mùi mùi bỏ phồn đôi chân đang phồn lừa bạn mình quan tài chàng chẳng bà sân chia xã kia rồi có miền côn đại chia nẹt lọp thưa ca nơi không xã kia ประกาศปนนอยสักเรียจะเนี่ยจะปนไปช่วงยังอ่านถือการแก่นี้โดยจะนั่งปนหรือประบิวัดได้จะอัตรากำลังตามถนัดนี้